السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، نرحب بكم في هذا اللقاء المتفرد، حيث نلتقي بضيف كريم يزورنا من أمريكا. تشرفنا بزيارته منذ قرابة العامين، وأعتقد أنكم جميعا تعرفونه، ألا هو الشيخ يوسف استس، الذي كان قسا وأسلم، وكانت قصة إسلامه مؤثرة جدا لما شاركها معنا في الزيارة الماضية. ففي البداية أحب أن أرحب بكم جميعا، وأرحب بفضيلة الشيخ يوسف استس. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. And welcome to Egypt. جزاك الله خير. حياك الله. وجزاكم الله خير. جزاك الله خير. فرصة سعيدة. جزاك الله خير. أحبتي في الله، إن شاء الله عز وجل نرحب باتصالاتكم ومشاركاتكم الحية في هذا البرنامج. إن أردتم سؤال الشيخ يوسف استس عن أي شيء فيما يتعلق برحلته الدعوية أو عن أنشطته الدعوية الحالية، إن شاء الله عز وجل نرحب باتصالاتكم بعد أن نبدأ هذا اللقاء بسؤال الشيخ بعض الأسئلة. بالطبع الشيخ لا يجيد اللغة العربية، فبالتالي أنا سوف أترجم له الأسئلة وأعود ترجمتها لكم باللغة العربية. شيخ يوسف, after we welcome you, and we're very pleased to have you here in Egypt once again. Last time it was a big blow. Everybody was very happy and delighted, especially when you appeared on our Rahma screen and you shared with us the story of your Islam and your relationship to this Egyptian guy and so on. So and now, don't forget the beautiful surprise that I got when you guys reunited me with this beautiful Egyptian man after so many years. True. And inshallah, we're going to share this with the viewers as well. But now let me ask you a straightforward question. What really brought you to Egypt this time? A big airplane. Don't start it. I mean, really, what brought you to Egypt? Tell them what I said. Okay. The first question I asked Arabic. was basically... Arabic. That's right. Switch. سألت الشيخ يوسف بداية عن السبب الرئيسي لزيارته لمصر هذه المرة. السؤال باللغة الإنجليزية يكون يعني ما الذي جاء بك إلى مصر؟ فهو الشيخ اعتد منه الفكاهة وخفة الظل، فقال الذي جاء بي إلى مصر طائرة كبيرة، طائرة إير فرانس. فأنا أعدت السؤال وقلت له يعني صدقا، ما السبب الرئيسي وراء زيارتك لمصر هذه المرة؟ فالآن هو طلب أن أترجم هذا قبل أن يجيب على السؤال. شيخ يوسف, once again, really what brought you to Egypt? Well, of course, I was very interested to have the chance to come and be here again, to finish some of the exploring that we did, to go and see places and be part of this historic and wonderful place which is called Egypt. And I wanted really to get into some of the places we didn't get to visit before. That's very important to me. Another is to reunite with people that I met and try to find this man again. I really would like to see him again, and that would be something nice. You're talking about the geologist? Yes. Muhammad Abdurrahman? Yes. Right? Okay. I would very much like to have a chance to be back with him again and you know, talk about those. So did you like the last surprise when Huda TV introduced him to you in the program? I would like if you surprised me again. Well, I don't know about that. You didn't ask for it. الشيخ يوسف يجوب العالم من أجل الدعوة، وزيارته لمصر هذه المرة لا تختلف كثيرا عن زيارته لأي مكان في العالم، هي زيارة دعوية. وإن كان في هذه المرة هو اصطحب مصور معه يريد أن يزور بعض الأماكن الأثرية والتاريخية، هذا المكان المهم من العالم. وأيضا أراد أن يلتقي بأحبته، خاصة الشخص الذي قدم له الإسلام بصورة شجعته على أن يسلم بعد أن كان واحدا من أعداء الإسلام. هذا الشخص في الزيارة الماضية، والتي على ما أذكر كانت منذ عامين، توصلنا إليه واستطعنا أن نقدمه للشيخ يوسف، وكانت مفاجأة سارة حيث دخل عليه أثناء تصوير أحد البرامج وسجل هذا اللقاء، وكانت مفاجأة سارة جدا للجميع. أريد أن ألخص سريعا قبل أن أعود طرح بعض الأسئلة على الشيخ، أن الشيخ يوسف الذي كان يعيش في ولاية تكساس كان متعصبا جدا
لديانته، حيث أنه كان متخصصا في الديانة المسيحية الكاثوليكية، وكان أكثر ما يبغض هو الإسلام والمسلمين، وكان لا يطيق أن يسمع أي شيء عن الإسلام والمسلمين. حتى جمعته فرصة عمل مع هذا الشخص المصري الذي اضطر أن يقيم معه في المنزل لبعض الوقت. وبعد أن مارس حياته العادية هذا الشخص المصري الذي كان يعمل جيولوجيا، قدم له الإسلام بصورة طبيعية جدا، لم يكن متكلفا. فهذا أغرى الشيخ يوسف وزوجته، وكان هناك قس آخر أيضا يقيم معهم، وسائر أسرته في التعرف على الإسلام، وانتهى بهم المطاف إلى أن أسلموا. حقيقة أنا لا أريد أن أسأل الشيخ في قصة إسلامه مرة أخرى، لأن هذه القصة صارت معروفة للقاصي والداني، خاصة أنها على سائر المنتديات بعد أن شاركها معنا في الحلقات الماضية منذ عامين. ولكن الآن نريد أن نطرح عليه بعض الأسئلة المهمة التي تفيدنا نحن كمسلمين، نتعرف على كيف ينظر الغرب إلى الإسلام والمسلمين. خاصة هذا الرجل مر بمرحلتين، قبل إسلامه وبعد إسلامه. شيخ يوسف, I thought it is very important to benefit from your visit and this very important program. Time is zipping by very fast, as you know. And since we already discussed the story of how did you come to Islam, and the story of Muhammad Rahman doing business with you and staying in your house, and how he convinced you, even though he was not a scholar of religion, nor was he a big sheikh or anything, he was just an ordinary person, a simple man with even simple English, but he managed by the leave of Allah to introduce Islam in the best form to you and to your family, and this is how you guys all accepted Islam. So what I thought is that could you tell us how did you view Islam and Muslims before you accepted Islam and then after? And once now we are on our row, on our side, one of the Muslims, are you facing any challenges, any trouble like what Muslims normally face, such as at the airports here and there? I know it's a complex question, but we'll take it one thing at a time. Jazakallah khair. وجزاكم. Allow, first of all, to understand how most non-Muslims in the West view Islam, you have to know they have no knowledge whatsoever of Islam and very little knowledge even of their own religion, and also very little knowledge of even how their society is supposed to be run. They don't even understand their own constitution. ترجمة. بداية الشيخ يوسف يقول نظرة الغرب إلى الإسلام تنبع من كونه لا يعرف شيئا مطلقا عن الإسلام، بل هو أيضا يقول أن الغرب في الغالب لا يعرف شيئا عن حضارته الشخصية، عن حضارتهم، ولا عن قانونهم ولا دستورهم، سواء القانون الوضعي أو المدني أو حتى القوانين الدينية. فهذا الجهل يؤدي إلى المعاداة. I just added a little thing where I said that since you said that the West do not really know much about Islam, so I predicted that definitely leads to showing resentment. Normally people resent what they don't know. No, it's not resentment, it's fear. Fear. Okay, great. خوف. Okay. الشيخ يوسف يقول أن جهل الغرب عن الإسلام والمسلمين، أو حتى بعد أحداث 11 سبتمبر، لما الغرب صار يتعرف على الإسلام، صار يتعرف على الإسلام من منظور خاطئ، من زاوية خاطئة، من كاميرا تشوه الإسلام. فقال كانت نتيجة ذلك كله الخوف. هذا الخوف دفع الناس إلى البعد عن الإسلام والاحتراز من المسلمين. What happens when there is a lack of knowledge of anything, really, I'm talking about very ignorant, then anything that occurs scares people. They're afraid of something. Yeah. And even before the time of 9/11, there was fear, because we were being told very little bits and pieces about Islam, very distorted and very exaggerated. And many of the things which are not even Islam, but are amongst some Muslims' culture, being presented as Islam.
Yeah. So what happens? The people who are afraid, don't have knowledge, have wrong information, then anything happens, they're afraid. And it's natural. It's a very natural thing. Okay. So, الشيخ يوسف يقول أن هذا الخوف الناتج عن خليط من الجهل